Essol luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essol luk ói foittó guruf dolo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 18 tarík Me 2025, roibar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiyekkán beci zoruri hóbor, foila hóbor eéde. Arkanot asé dé zalem terrorist beiman Mog bagiye ehón nuwa nuwa hálot ókkol Arkanor mazé foida gorér. Héçe bútore ekkán aijja lagatar hoddin lóti óiye dé military council hókumote dubara Mog bagir uore ar Mog zatir uore dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorér, ziínoré rukíbolla Mog bagiye bicí dhoilla cal ókkol gorér. Ar edda hottú Ruáingga koumoré yó zalem Mog bagiye ze zulum ókkol, kotol am ókkol goijjé, iínoré háñza felaibólla, Ruáinggar lói negotiation goríbolla bóliyaré endilla kissú program ókkol gorér national levelot, international levelot. Ei zalem bedórmo beiman Mog koumi báiye dúka diti noóijjon bafe, zendilla Ruáingga koumoré diyé endilla Bormá koum Bormár hókumotoré yó diyé. Ehón Ruáingga koum loi Bormár hókumot loi ar motto endilla hodún cal gorér, ziín zendilla Bormár hókumote Bormá koume buijjé, e Mog koumi bá dúkabas dé hían, héndilla ódode Ruáingga zatittú yó buzonnan beci zorurot óiye. Juusor mazé báilar mazé aiyaré behúcot e Mog koum ibár loiyaré honó ottót hotá hoówa nozaibóu, negotiation gorá nozaibóu. Ruáingga koumottú foóila cúrur mazé ehón soledde hálotor uore ekkán cis fáisala gorón beci dorkar óiye, zendilla fura all wide, hás gorí Bangladecór muhajire Ruáingga kemp, héndilla international levelor mazé asé dé leadership ókkol, activist ókkol, ar taalim yafta Ruáinggar zimmadar ókkol, beggúnottú uán húciyar ónsa, hon zagar mazé e zalem Mog bagiye hondilla ham ókkol gorér, hás gorí hítarattú nái dé power híinoré endilla powerful hodún decór maincór zoriya lobby goríyaré ham yián start goijjé, ziyán negotiation Ruáinggar lói goríbolla. Motolob, aijja honó e zalem Mog bagi Mog zatiye mojbur ói Ruáinggar lói negotiation goríbolla duñredde noó, sirif ehón ót faiyé dé Bormár mazé, Arkanor mazé military council hókumote hás gorí Poluwar héça hottú óiti dui tin dhákottú endilla gorí sibi dóijje, endilla gorí marer, ziyánor zoriya ehón e zalem Mog bagittú dáibolla bóliyaré rasta nái. Hétolla dháñ gorí yar age yó házar bar endilla dúka ókkol diyaré, hás gorí Bormár hókumot lói ar Ruáingga ókkol lóiyaré goijjé dé asé. Zetúnor mazé mamala fáisala ói zagói, hétunot arekbar ódode e beiman zalem Mog iíne dúka di féle. Hétolla ehón becá-becí húciyar dé, hás gorí Ruáinggar sórbara ókkol international levelot asé dé beggúnottú. Iínor mutallek kissú Ruáingga ókkoloré yó muúntu di estemal gorér, ziín húfiya tor uore am Ruáingga ókkolor nozoror mazé nuaiyé fán gorí kucíc ókkol gorér. Héçe bútore Arkanor bútore yó hás gorí Mongdu Busidongor mazé ehón hálotoré ekkíni gorí bodoliyaré e zalem Mog bagiye hálot ókkol banar héen hoiyó elekar local report zana giyé. Motolob, aziyar hóbor mutabek Mongdur townor mazé ziín Ruáingga ókkolor baddadar dinna zomin ar baddadar dinna don sompotti sodori Mongdur town ar townor bazar dubara Mog bagir torfóttu bon gorí raikkíl dé, yíanoré kúli dibar ijazot dibolla bóliyaré Mog bagiye fáisala goijjé goto hailla 17 tarikor mazé. Motolob, Mongdur townor main bazar, municipal market yián, yíanor mazé takriban 380 yían foijjonto duan asé, héçe bútore Mogor 5% ar Hindur 4%, bakigín beggúlun Ruáinggar. Aró Mog bagir torfóttu goto hailla tamam duandar ókkol beggúlunoré dhaikkíl, ítarar lóiyaré mulakat óiye ar hídayot diyé dé duan kúlibolla. Héçe bútore Ruáinggar torfóttu zeéñtte zalem Mog bagiye nosol kúci genocide Mongdu townor goijjé, bicí bicí duandar ókkolóti, endilla Ruáingga ókkolóti kotol am gorí hótom ói giyói duniyattú. ar kessú Bangladecót híjrot gorí aigiyé goi, ar oinno oinno decót aikkab Rengun ikká ói giyé goi. Zodi Mog bagiye ar ekkán hotá hoiyé dé, ziín asól duanor girós ókkol asé, hítarattú duanor asóli sabi tákibou, e sabi híba loiyaré kúli fara foribóu, ar honó zone girós kúalailé yían ói nofaribóu. Motolob, duan kúli híyot bisibólla soódde óileyo faribá, ar duanottú sóru saman niyalaiyaré oinno zagat nizaiyaré bisibólla soódde óileyo faribá, mogor asól sabi loiyaré kúla foribóu duan, motolob girós ókkolóttu kúla foribóu, hén hoói ziyán ekkán thék lagai diyé dé. Asól moksód ottú elan gorí zar duan taré Ruáingaré difélaiyé hén hoói elan gorí farér, bútottu ziyán endila thék lagai diyé yíanor zoriya tarár hátor mazé ódode kobza ói zaiboi. Motolob, becissá duandar ókkol mori giyé goi ar Bangladecót híjrot gorí ai giyé goi. Ehón kessú parecen asé dé hítarar híin nize baze failleyó, mogor zetarar nái hítarar híin ódode Mog bagiye kanuni tor uore, motolob am elan hísafe háfalaibólla endilla kucíc yían. Aró Mongdu townor local report mutabek becissá taakid gorí faiyé dé éçe Mongdu Daily Newse girós ókkol Bangladecór mazé híjrot goríyaré giyé goi. Yían ekkán e Mog bagiye elan gorí duniyair muúntu hálot daháileyo mogor moksód tará híinoré kobza gorón am tor uore. Yíano mustakil tarár ejendar mazé asé hén hoói local report faa giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Zalem terrorist Mog bagiye Teknaf nafor doijjattú dóijjil dé Bangladecór takriban 16 wán foijjonto no zaillar híinoré ehón Bangladecór BGBr hátor mazé wapes diyé. Ar BGBr hátor mazé endilla kakur malor no accíl dé héndilla ancto wán híino wapes diyé. Ehón hás gorí nafor doijjat bodola bodoli goijjé dé héçe 16 wán Bangladecór ziín no ókkol Mog bagiye dóri nigil goi zaillar híin diyé. Ar itará Mongduttu endilla malor no ókkol accíl dé ancto wán dóijjil dé híinoré wapes diyé. Afosor mazé ekkán ehón Mog bagi loiyaré butoijja ham soler ziyánoré estemal gorédde, ódode Mog bagiye polotik hísafe ar moksódolla zendilla Bangladec loi kessú gom dahái, gom hálot aníbolla buliyaré kucíc gorér. Edda hottú Bormar hókumot loi, ar edda hottú Bangladecór hókumot loi, ar edda hottú Ruáingga ókkol loi, héndilla nuwa goríyaré hálotoré héhonor bútore bodoliyaré Mog bagiye zetukkunot zendilla hálot ó, hétukkunot héndilla hálotor uore dhañgori bodoli zagói. Yían óilde Mogor main power. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, aijja hoddin lóti óiye dé Indiyattú takriban 46 zon foijjonto Ruáingga ókkolóre zobordosti Indiyar hókumote Bangladecót diport gorí diyé, zetaráre mari dóri bóçot tulí diyé, yárbaade boóut thaim foijjonto bondi gorí raikkíl Indiyat. Zobordosti ítarare Bangladecór uzu duñrai diyé dé híanolla duniyair insáni hókkor dhaáyor torfóttu awaz tuillé, motolob maitté, endilla matá maitté dé zendilla Ruáingga ókkolóre Indiyar hókumotóre aros gorédde Ruáingga ókkolóre zendilla zobordosti dóriyaré Andaman doriyat mazé bóçot tuliyaré mara dóra goríyaré zai zulúm gorí diport gorér, wapes gorér, híinoré bondó goríbolla. Aró ehóno Indiyar hókumote Ruáingga tákede zaga ókkolóttu dóri dóri gaib gorí féledde híanoré yó leikké. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.